Ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш аҳаҭыр азы Гәылрыԥшь араион аҿы инхо ахәыҷқәа арлахҿыхра зцу аусмҩаԥгатә рзеиҿкаан. Аныҳәа иалахәын 100-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Арҭхаб аҭыԥ аҟан Россотрудничествои сареи ҳареи ҳаицхыраан, иҳаӡбеит ахәыҷқәа рымш абас еиԥш аныҳәа еиҿкааны. Ахәыҷқәа хәмаруеит, ашәа рҳәоит, икәашоит. Гәылрыԥшь араион даараӡа идууп, излаҳдыруа еиԥш, ара иааигәоуп абаҳчақәа, ашколқәа, иара убас нас ахәыҷқәа иқәынхо. Иахьа зегьы ҳзеизеит, ахәмаррақәа цоит, ашәақәа рҳәоит, иаҳзыкәашеит ахәыҷтә баҳча. Ишыжәбо еиԥш, даараӡа ибзианы еиҿкаауп. Арҭхаб иҿыцны иаԥҵоуп, сынтәа раԥхьаӡа акәны ас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа рзы аныҳәамш еиҿнакааит, уи ашҟа имҩахыҵыз ахәыҷқәа зегь хәыда-ԥсада рхы аладырхәуеит. Уажәазын ахәыҷқәа иныҟәоит асахьаҭыхрахь, читальный клуб ҳәа изышьҭоу ахәыҷқәа рзын, хәышықәса инаркны 15 рзы ахәыҷқәа, нас шықәса зхыҵуа ирылшоит иааины ашәҟәқәа ирыԥхьарц, урҭ еилдыргоит, аҩныҟа ҳамҭасгьы ираҳҭоит. Уажәазын еиҿкаауп абас ҩ-маҭәар. Россотрудничество абас еиԥш иҟоу амшқәа рзын иҳадгылоит, ашәҟәқәагьы ҳамҭас иаҳзааргахьеит, уажәы ахәыҷтәы рымш еицаҳҵеит, сгәы иаанагоит, еиҭа зныкымкәа иаҳзаап ҳәа. Ус нас иаҳа ацхыраара ҳара иҳанаҭоит, нас ҳагрант ашьҭахь, ҳпосиолок ахадара, ҳраион ахадара, зегьы ҳаидгылоуп. Ахәыҷра иацу аччаԥшь рнубаалон еизаз зегьы, даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа илахҿыхын, ргәалаҟазаара бзиан, ҷыдала дара рзы еиҿкааз апрограмма агәахәара рнаҭеит. Сара иахьа ара даараӡа исгәаԥхеит. Араҵәҟьа ҳаибабеит сҩызцәеи сареи. Иҭахеит еиуеиԥшым асахьақәа. Амш даараӡа ибзиан иаҳҳаӷоит. Сҩызцәа зегьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Сара даараӡа исгәаԥхоит. Сҩызеи сареи ҳахәмаруеит. Ахәыҷра иреиӷьу аамҭоуп, дара рыхьчара, амҩа иаша дырбара, рымшқәа насыԥла иҭәны рныҟәгара дарбанзаалак иуалуп. Every night and day, maybe I would kiss you, but I have to say, no face. Арҭхаб захьӡу аиҿкаара асааҭ 10 инаркны ихацнаркит арлахҿыхратә ныҳәамш ахәыҷқәа рзы, имҩаԥысуан шьыбжьонынӡа, аҵыхәтәаны ахәыҷқәа аҳамҭақәа рызшан. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.